Miloš Crnjanski. Nada je najviši stepen mudrosti u ljudskom životu. Voleti nikad nije besmisleno. Život se ne menja, on prolazi. U budućnost treba ići. U budućnost gledaju i idu svi srećniji narodi. Nema utehe među ljudima, iako neki kažu da je u Bogu, a neki u pivu. Oni koji ne umeju da se pretvore u glumca u svom životu, ostaju ostrva. Čovek koji manje živi, a više misli, postaje sve hladniji i, kao neki kristal, tvrđi. Postaje i realan. Propušta svetlost i ona se u njemu lomi kao u nekoj prizmi. Nigde na svetu ne govori se o nama tako ružno kao kod nas. Što je gore, nigde na svetu ne dozvoljava se tako olako drugome da to čini kao kod nas. Ne postoji nikakva zajednica ljudi. Priča je to. Postoji samo samoća čoveka. Sa romanima, kakvi su danas, ne može se dići revolucija. Misliocu, a to znači umetniku, književniku, naučniku, ne može zabraniti da pronalazi nove puteve. Ne možeš književniku držati pero i umjesto njega pisati. Naučniku ne možeš oduzeti mikroskop, hirurgu skalpel i umjesto njih raditi njihov posao. Nedostatak slobode počinje političkim sugestijama, a diktatura je sljedeći korak, zabrana slobodnog stvaralaštva. Cijela naša zemlja sastavljena je od komada prošlosti. Daleko od mene i sama pomisao da bi trebalo na toj prošlosti stati. Daleko od toga. Ja nisam više željan da me ko voli, nego da svi zavole lišće. Budite mi svedoci pred Bogom i ovom pustoši da su sve stvari šarene, lepe, osim čoveka. Ja vidim da će doći jedno bolje stoleće. Ono uvek dolazi. Nisam nikad iskao da me iko prati. Uvek sam išao s mojim srcem ludim. Mogao bih u Danskoj i u Švedskoj i u Norveškoj da živim. Pa i na Islandu. Svuda ima dobrih ljudi. Jedan drugi glas u meni na to dovikuje mi da se varam i da sreće nema van ovog mesta, gde smo proveli detinjstvo i gde smo se rodili. U ljudskom sećanju čuje se šapat tolikih, nama dragih i nestalih bića, plač tolikih mrtvih, a čuju se i zvona, grmljavine, jauci, pa i bezumni smeh. Po nešto što nam se činila sreća, sad je besmisleno, ogavno, a mnogo štošta, što bismo rado da zaboravimo, stoji pred nama, suznih očiju koje nas tužno gledaju, pitaju gde smo.